Islam sebab Quran. Bila tanya, dia orang bila baca Quran ni, ada yang kata start baca tu dia orang rasa tenang. Dia rasa tenang. Lepas tu tiba-tiba dia tengok sampai ke ayat-ayat sains tu, dia orang banyak yang masuk Islam sebab sains-sains yang ada dalam Quran. Sebab tu ni juga sangat penting untuk nak kita ambil berat. Dan masuk Islam juga sebab-sebab yang tak munasabah pun ada. Kenapa masuk Islam? Dulu saya pernah visit Malaysia. I found that toilet in Malaysia very clean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya kawan-kawanku semuanya? Mudah-mudahan kalian semua senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dilapangkan rezekinya, dimudahkan segala urusan dan dijauhkan daripada kesulitan. Amin amin ya rabbal alamin. Baik teman-teman semuanya, jadi di video kali ini ada sebuah video yang sangat menarik. Ini menceritakan tentang kisah mu'allaf yang masuk Islam. Tetapi masuk Islam di sini itu karena hal yang pelik guys. Jadi biasanya kan kalau orang masuk Islam tuh karena mungkin faktor membaca kisah-kisah daripada Rasulullah SAW. Kemudian di situ melihat perangai-perangai akhlak-akhlak mulia Rasulullah, terpikatlah hatinya untuk memeluk agama Islam. Dan mungkin juga karena faktor membaca ayat-ayat suci Al-Quran ya. Mungkin di situ ada kemujizatan yang menyebabkan orang ini masuk Islam. Mungkin ada kebenaran-kebenaran yang telah dibuktikan secara ilmiah sehingga menyebabkan orang ini masuk Islam ya. Nah, tetapi juga ada orang masuk Islam nih karena hal yang tak munasabah. Jadi sangat pelik sekali. Jadi ada kisah orang Jepun nih masuk Islam karena sebab tandas yang ada di Malaysia. Wow, tandas macam apa yang menyebabkan orang Jepun ini masuk Islam? Oke, jom langsung kita tengok saja videonya. Namun sebelumnya, jangan lupa untuk dukung channel ini dengan cara subscribe, like, dan komen agar channel ini terus berkembang dan termotivasi mengkongsikan video-video yang bermanfaat buat teman-teman semuanya. Oke, tanpa buang masa, jom kita tengok videonya. Tu kita nak berdakwah dengan akhlak tu susah. Time-nya, kebersihannya, dan diorang ni dan mencabar lagi kita nak apa lagi tinggal kita nak berdakwah. Nabi SAW berdakwah dengan dua benda. Satu dengan akhlak. Ramai orang masuk Islam sebab akhlak Nabi. Okeylah, kita boleh faham orang jahiliah punya akhlak macam mana. So bila tengok akhlak Nabi SAW, of course terpikat. Yang kedua ni nak berdakwah dari aspek tauhid. Oh, itu pun mencabar. Sebab diorang ni banyak etis, banyak yang syirik gila-gila lah. Tuhan dia semua benda Tuhan. Lepas tu ada yang sikit Buddhis tapi tak berapa ni, ada sikit-sikit Kristian biasa. Tapi lagi satu yang menyusahkan kita nak berdakwah tauhid, aspek privacy dia itulah. Dia kalau anak dia nak masuk Islam tu sila lah. Tapi dia punya hal privacy dia punya cerita. Jadi kita nak approach, nak bercakap tu is not easy. Bila kita nak cakap tentang Islam, nak cakap tentang tauhid. Dan amazingly, kebanyakan yang saya jumpa lah yang masuk Islam, kebanyakannya daripada Quran. Betul. Tu, saya selalu teringat ini mukjizat Allah. Sebab karena macam mana orang-orang Quraisy dulu banyak masuk Islam sebab Quran. Bila tanya, dia orang bila baca Quran ni, ada yang kata start baca tu dia orang rasa tenang. Dia rasa tenang. Lepas tu tiba-tiba dia tengok sampai ke ayat-ayat sains tu, dia orang banyak yang masuk Islam sebab sains-sains yang ada dalam Quran. Sebab tu ni juga sangat penting untuk nak kita ambil berat. Dan masuk Islam juga sebab-sebab yang tak munasabah pun ada. Kenapa masuk Islam? Dulu saya pernah visit Malaysia. I found that toilet in Malaysia very clean. Oh. What? Kita pun, are you sure Malaysia? Kan? Saya kata ni toilet mana dia pergi ni? Tapi dia kata sebabkan clean tu, dia tak boleh sebut air sangat. Lepas tu dia kata dia dah mula tertarik masuk Islam. Dan yang lain pula kawan sebab ni dah minat nak guys. masuk Islam. Sebab tandas ataupun ni masuk Islam. Islam bila mana datang ke Malaysia tak tahu toilet mana yang masuk, tak jadi nak masuk. Dia ukur itu dari sudut tu. Kat sini kita sebagai umat Islam kalah. Nak betul-betul nak dakwah ke diorang ni another feel lah. Dia bukan macam dakwah kita kat Malaysia ni, kena pendekatan yang sangat berbeza. Kat sana buatkan kita appreciate tentang Islam, kita appreciate
umat Islam yang ada. Oh, sangat luar biasa ya. Jadi ini ada orang Jepun yang masuk Islam ini karena sebab tandas yang bersih di Malaysia. Jadi sangat pelik sekali ya kan. Biasanya kalau orang mualaf tuh masuk Islam karena sebab mungkin barangkali dia mendengar ataupun membaca sirah-sirah nabawiyah, membaca daripada hadis-hadis Rasulullah, kemudian dia tengok bagaimana akhlak daripada baginda Muhammad SAW, kemudian dia terpikat untuk masuk Islam, ataupun mungkin dengan cara dia membaca ayat-ayat suci Al-Quran yang kemudian mereka buktikan secara ilmiah ternyata ada keterkaitan. Nah, sehingga mereka menemukan kebenaran di dekat Al-Quran tersebut. Nah, tetapi ini sangat unik apabila ada orang yang masuk Islami karena sebab tandas ya. Jadi tandas mana yang dia tengok sampai menyebabkan ia masuk Islam? Ini sangat menarik sekali ya. Sehingga ada kawan-kawannya yang juga masuk Islam. Nah, sekarang kita nak coba menyimak apa sebab-sebab orang masuk Islam ke Malaysia. Apakah karena sebab tandas yang begitu bersih sehingga ramai orang masuk Islam di Malaysia? Oke, jom kita tengok videonya. Kadang-kadang masyarakat ni dia kata, apalah masuk Islam sebab kahwin tak ikhlas. Faktor-faktor mu'alaf masuk Islam ada banyak. Tapi yang paling apakah banyak ada tandas adalah itu? Sebab perkahwinan. Maksudnya dia kenal Islam tu karena sebab perkahwinan. Kadang-kadang masyarakat ni dia kata, apalah masuk Islam sebab kahwin tak ikhlas. Sabar bosku. Keikhlasan tu hanya Allah yang boleh nilai. Seorang kalau dia masuk Islam, itu adalah pertolongan, taufik daripada Allah. Kita yang menguruskan pengislaman, yang menguruskan pendaftaran sebagainya ni perlu husnuzon pada Allah. Sebab itu hidayah, taufik itu milik Allah. Kemudian yang kedua yang saya jumpalah, sebab kawan dia ramai orang Islam. Dia suka member kawan-kawan dia ni, sikap akhlak member-member dia ni. Jadi tahniah kepada rakyat Malaysia sebab disebutkan akhlak anda yang masya-Allah, ramai yang masuk Islam, sahabat-sahabat anda. Kemudian yang ketiga, sebab kebajikan. Kebajikan ni terutama kalau orang yang dah tua, tak ada keluarga jaga dia. Jadi dia pun umur 70-80 tahun kan, dia pun bagi tahulah, saya masuk Islam sebab kalau saya mati, saya tak tahu nak kubur macam mana. Setengah agama lain ada yang kena bakar, benda tu mahal. Nak cremate dia semua. Apa nama dia tu? Keranda tu. Mahal tu. Berapa ribu? Beribu-ribu lah. Beribu-ribu, betul. Tapi kalau orang Islam meninggal, percuma saja. Percuma saja. Kalau masuk Islam ni dan dia mu'alaf, murah lah. kalau kita orang Islam sendiri pun, orang Islam lain dia akan uruskan, sebab kebajikan. Tapi alhamdulillah, saya pernah jumpa orang yang dah 80 tahun tau. Dia masuk Islam, dia tak nyanyuk lagi. Dia masih boleh berfikir dengan baik, dia belajar, dia baca Quran. Selang beberapa bulan dia meninggal. Baby besar. Masuk syurga tu insya-Allah. Sebab dia pengkebumian pun sangat mudah. Sangat masya-Allah lah, nampak kemudahan tu Allah bagi pada dia. Sebab yang ke berapa dah? Kelima, saya dah lupa kan, letaklah berapa numbernya. Ada banyak sebab tahu sebenarnya. Sebab yang kelima, saya nak dalami dan memahami Islam lebih dalam, dan saya jatuh cinta dengan Islam dari konten-konten YouTube. Macam ni lah kita buat konten ni kan. Kita pun menyebarkan dakwah. Yang like, share tu, begini. Jadi benda baik kita bantu, benda jahat jangan bantu. Kita ni dosa pahala dekat jari. Jari kita bahaya ni. Jadi hati-hati di mana anda like dan share dan search, hati-hati. Syurga neraka di hujung jari. Tadi tu faktor-faktor yang saya cerita, yang logik akal. Ada juga yang tak logik akal. Dia bermimpi jumpa Nabi. Ni logik akal bukan tak logik akal. Dia mimpi jumpa Nabi ni sebelum dia masuk Islam lagi. Jadi dia banyak kali mimpi, 3 kali. 3 kali tahu kita punya mimpi. 3 kali. Nah, kalau kita bermimpi Rasulullah itu katanya benar itu Rasulullah, apalagi ini sampai 3 kali ya. Sebab Rasulullah itu tidak bisa diserupai dengan makhluk apapun. Nak mimpi itu sedih tak dapat. Tapi kalau Muslim dapat, dia telefon, Sazah, saya mimpi 3 hari tu. Orang berpakaian putih, tapi saya tak nampak muka dia, cahaya sahaja dia kata. Dan dalam mimpi itu dia mengaku dia sebagai Nabi Muhammad. Kemudian saya pun rujuklah cikgu saya dekat Mesir kan, kita belajar dengan masyayikh ni, jangan terputus hubungan dengan cikgu-cikgu kita, ulama-ulama ni. Syekh, ni saya punya ni ada pertanyaan. Dia ni
mimpi 3 kali jumpa Nabi. Lepas tu Syekh pun kata tak ada penipuan pada mimpi bertemu Setuju. Nabi. Sebab syaitan, iblis, jin, dia tak boleh menyerupai Reading, Nabi. guys. Jadi saya pun jawablah pada mualaf tu, sebenarnya awak dah diberi hidayah, taufik pada Allah. Ramai beribu, jutaan, bilion orang Islam nak mimpi jumpa Nabi tapi tak dapat. Tapi awak dapat. Kemudian dia masuk Islam. Oh, itu memang masuk. Ya Allah, nikmat yang sangat luar biasa ya, bisa jumpa Nabi dalam mimpi ni. Setiap hari terduduk dan aku ni tak cukup baik lagi. Itu ada dalam hati. Itu perlu adalah pada setiap orang Muslim ni. Kita ni selalu bagi sedekah kan. Tonjol kat media sosial. Boleh ke tak boleh, tak ada masalah. Tapi bila timbul riak, itu masalah. Terutama bila kita bagi sedekah pada mualaf ni. Sebabnya bila kita buat konten bagi sedekah ni, dia boleh menyakiti mad'u tersebut, penerima. Dan dalam Quran disebut, jangan kamu batalkan sedekah kamu dengan azan. Perkataan yang buruk termasuklah perbuatan yang buruk. Perbuatan yang buruk tu kita pamer muka dia di media sosial. Betul, sebab akan menyakitkan ya guys ya. Tanpa dia punya konsen lah, kalau diizinkan tak ada masalah. Oke, itulah sebab-sebab mengapa mu'allaf ni ramai masuk Islam. Yang pertama sebab karena faktor perkawinan, sebab adanya cinta. Kemudian karena faktor kawan dia ramai orang Islam, sehingga ia tertarik untuk memeluk agama Islam. Kemudian karena kebajikan yang dilakukan daripada orang-orang Islam. Tetapi lepas daripada itu semua, orang masuk Islam ataupun tak masuk Islam tu karena taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, faktor-faktor tadi itu adalah sebuah wasilah-wasilah yang Allah berikan kepadanya. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-An'am ayat 125, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كَذَلِكَ يَجْعَلُ اللَّهُ رِجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ. Shadaqallahul Azim, yang artinya, maka siapa yang Allah kehendaki mendapatkan hidayah, maka Allah Subhanahu wa taala akan melapangkan dadanya untuk menerima Islam. Jadi jika Allah sudah berkehendak untuk memberikan hidayah kepada orang tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan membukakan dadanya selebar mungkin untuk menerima kebajikan-kebajikan, untuk menerima kebenaran-kebenaran. Siapa yang dia kehendaki menjadi sesat, yaj'al sadrahu dayyiqa. Jadi Allah akan menjadikan dadanya sempit lagi. Ka'annama yas'adu fis sama, seakan-akan dia sedang mendaki langit. Seakan-akan dia sedang mendaki langit. Jadi sangat susah sekali ya guys. Kadzalika yaj'alullahu rijsa 'alal ladzina la yu'minun. Begitulah Allah menimpakan siksa kepada orang-orang yang tidak beriman. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi sudah sangat jelas bahwa orang-orang itu ramai masuk Islam ini sebenarnya karena sebab taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun faktor-faktor yang sudah disebutkan itu adalah wasilah yang Allah berikan kepada mereka supaya menjadi perantara menerima kebenaran-kebenaran tentang Islam. Maka sejatinya jika Allah sudah mengkehendaki orang tersebut untuk memeluk Islam, maka Allah akan membuka hatinya selebar mungkin sehingga dengan mudah untuk menerima kebenaran-kebenaran, untuk menerima kebajikan-kebajikan. Nah, begitu juga sebaliknya, jika Allah sudah mengkehendaki orang tersebut untuk tersesat, maka Allah akan jadikan hatinya itu sempit seakan-akan dia mendaki langit ya. Jadi sangat pedih ya siksa daripada Allah Subhanahu wa taala ini. Oleh karena itu kita yang beragama Islam ini kita patut bersyukur, sebab tidak ada syukur yang paling besar selain kita mensyukuri nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu hingga sampai saat ini kita masih bisa merasakan nikmatnya Islam. Sebab kalau kita tidak bersyukur, maka azab Allah itu sangat pedih. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Maka jika kita bersyukur atas nikmat-nikmat yang Allah telah berikan kepada kita, maka Allah akan menambah nikmat itu. Akan tetapi kalau kita kufur terhadap nikmat tersebut, maka sejatinya azab Allah itu sangat pedih. Oke, cukup sampai di sini, mudah-mudahan bermanfaat. Kita jumpa di video-video selanjutnya. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.